habían dicho en los comentarios que jugaba a Granny, pero al final decidí que mejor jugar a Piggy porque se parece mucho y no tengo Granny. Jejeje. Bueno, entonces vamos a jugar una partida. Veamos si ya están en... Ay, manito. Manito. Me voy a petatear. A ver, agarramos esta llavecita. Solo espero. Ah, tocó player, eso sí. Ya me petateé. Adiós, mundo cruel. Ian también va a jugar, así que di hola, Ian. Hola. Decí hola bien. Ayuda, manito. Hola, pistacho. Manito, me voy a petatear. Perrito, ¿qué te ha pasado, man? Nada, fíjate, nomás ando de decoración. Bien, ya tenemos este cosito de aquí. Y ya podemos quemar la parte de por allá. Pero no tenemos todavía el ¿cómo se dice? El martillo. Sí, no tenemos. Ah, ya abrieron, ya abrieron. Espérate, amigo. No me vio, no me vio, no me vio, no me vio. Bien, qué suerte que no me vio, no me vio. Eso es mucho. Me persigue un cerdo. En la cueva, Ian, en la cueva. Ve la cueva, en la cueva está el... Me persigue un cerdo. Ok. Se parece a alguien, yo no lo puedo. ¡Ey! Eso me ofendió. Es que sí eres un cerdo. Eso. Comes muy rápido y eso te cerdo. Yo ni terminé de comer. ¡Ey! Eso no vale. A ver, voy a tratar. Es broma. ¿Llave inglesa? Tengo la llave naranja. Yo la llave inglesa. Yo la naranja. ¿Crees que me servirá de algo? No. Ahora bien. Pues ¿sabes quién no sirve? Tú. Por aquí debe estar... ¡Ah, la mano! Casi me mata. Bien, voy a... Se supone que por acá había otro generador, que es lo último que nos falta. ¡La llave celeste! ¡La llave celeste! ¡Ya me lo abrieron! Ah, sí. El último generador. ¿Dónde está? Manito. Necesito saber dónde está el último generador. Y adivina quién atacó hoy. Aquí. A mí. Bueno, pues. Yo voy a tratar. Mejor me salgo. No, uy, qué suerte. Ok. No sé dónde va esto. ¡Ay, mano! ¡Ayuda! A ver, voy a ir a ponerlo porque es lo último que nos falta ya. Y escapamos. Pero es que no sé dónde va. Manito, ¿sabes dónde va esto? Mano, que no me dejas ver. Ah, ya sé dónde va. Ya sé dónde va, ya sé dónde va, ya sé dónde va. ¿Qué? No sabía que era de modo infección. Mano, gracias, gracias. Ya voy. Ayúdame. Me fui, chicos. Es mi primera vez escapando de este mapa. Me voy. Hasta nunca, mundo cruel. ¡Sí! ¡Dani! ¡Me va todo hoy! Ya tengo 230 ya y le estoy esperando para comprarme una skin de por aquí porque son tuanis. Bueno, veamos ahora qué mapa toca. Ese amigo me ayudó mucho, pero porque no me quiso matar, pero esa pena y me andaba persiguiendo a cada rato y no funcionaba. Era Lopa. Le agradezco mucho a Lopa. A Yopa, no sé cómo se llama. No, Yopa, no Lopa. O yo, Lopa, no sé. ¡Lopa! En serio, así se llama. Joshua se llama Lopa. No sé, Joshua. Chamaco malviento. A ver,
Vamos a tratar de que ellos toquen Carnival. Bien, va a tocar Carnival. Se puede ver que está tocando Carnival. Este es el mapa más fácil, dicen muchos, y yo también les creo porque yo me lo he pasado como 200 veces. Es un lugar que puede ayudarnos a estar recurrentemente ganando moneditas. No, ya no sea modo horrible. Que toquemos bot. Ok, mira. Tocó etiqueta. Yo elegí infección. ¿Y por qué no tocaste bot? Mira, no, de etiqueta es muy horrible, Ian. Vas a tener que estar ahí matando. Ese es horrible. En serio, yo he sufrido ese en el momento. Porque solo una persona tiene que escapar. Y yo una vez casi escapo. Pero se acabó el tiempo en el último segundo. Game mode. No, manito. Creo que le va a tocar a él. Ok, mano. Ahí va. Manito. Nosotros vamos a convertirnos en un tag. A ver, voy a ir a ayudar al que no se va a transformar. Solo falta que me toque a mí el que se transforme. Eso ya sería muy chistoso. El juego comienza, no, papu. No, me tocó a mí ser el jugador. Esto es horrible. No, por favor. Vaya, nunca tuve este skin. Hola, Fal. Papu, no, por favor. No, por favor, chavales. Ay, pai, yo lo distraigo. No te creo nada. No. Hola, Natasha, ¿quieres grabar un video conmigo? Estamos grabando. Estamos jugando Roblox. A ver, chicos, sospecho que está en ese cuartito, porque en este cuartito... Bueno, padre, si quieres que sea malo contigo, soy malo. No, Ian, no seas malo conmigo. Por favor, no sean seando triste. Ok. Pobrecita. A ver, chicos, abrimos aquí. Hola, padre. Pasamos por ahí. Déjenme en paz, Pavel. Pavel, malas noticias. Estos centinelas mentiras pasan. No son centinelas. ¿Cuánto tienen estas sequías? Desde hace rato. A ver, chicos, miren, vamos a esperar a que este tramposo acá. Tiene un error al cepillarse los dientes. Se cepilla Ok, vamos. Ay, no, este es un campedo. Mira, me está. A ver, me está esperando desde aquí. Ahora sí. Soy pro. Eso sí fue una jugada muy épica, chicos. A ver, chicos, vamos a subir por aquí. No, los centinelas están arriba. A ver, chicos. Mira, ya tenemos la llave inglesa, chavales. A ver, ya que tenemos la llave inglesa, vamos a abrir aquí. No. Bueno, pues voy a sobrevivir. Ay, creo. tengo que ser justo. Ok. Tengo que matar. Me vale, yo voy a escaparme. Sí. Bueno, voy a esperarte en la salida aquí. Y no seas tu trampa. Eso es campedo. Eso es campedo. Y a mí no me gustan los campedos. No seas campedo, Ian. Chicos. Ok, chicos, Ian anda de camperito y no quiere... Ya me voy. A ver, estoy viéndote, Ian, desde aquí te veo. Sí, porque soy pro. Espero que aquí no esté el tag. Está de campedo este tag. A ver, chicos. No sé, campedo. Eso no soy yo. Este campedo. No, me atrapó, chicos, me atrapó. Toma, yupa. No seas campedo, te estabas esperando a que yo te matara. Ian, ve por él. Aquí está. No lo atrapaste, chamaco. Ok, chicos, vamos a esperar a que este chamaco lo atrape para terminar el video. Ya se me está haciendo muy largo, 10 minutos, oh my gosh. Bueno, lo voy a esperar aquí. No lo voy a dejar ir. Él me hizo lo mismo. Hola. Soy un campedo.
Voy a atraparlo. Ajá. Yo voy acá. Yo hice básicamente todo el trabajo y este se está aprovechando de mi humildad. Mira. Hola. Hola. No, ¿en qué sección vas, hija? A ver, chicos, esperemos a que lo atrapen para así poder atrapar y que venga por aquí. Porque yo no voy a dejar que se aprovechen de mi humildad. Así que yo quiero escaparme porque yo fui el O sea, yo ya me que adelanté más que vos porque literalmente ayudó a abrir la puerta. No voy a dejar que se roben mi humildad. ¿Y esto qué hace? Estoy esperando a que venga. Porque si llega, ahí está. O sea El que ya te tramposo campero. A ver, Ian, ve para allá. Yo voy para acá. Que vaya por allá. Ve por él, ve por él, ve por él. Chicos, y usted. Voy a atraparte. Está ahí aquí. Te voy a atrapar. A ver, Ian, ve a atraparlo. Si yo no escapo, nadie va a escapar. Ian, atrápalo. You have 3 broad. A ver, chicos, vamos a sobrevivir y lo vamos a petatear. Por aquí y por allá. No me importa. Siempre bien. Atrápalo, Ian, ahí va. I have a dog. No, ya quédate allá porque... Ve, no, ve, se te fue. Mira, ya se está escapando. No, chicos, esto es un tramposo. Yo le hice todo el trabajo. Pero bueno, eso fue todo, chicos. Nos vemos en otro video. Bye.